Илдус. Нимә? Һин ярты сәғәт инде ҡулыңда 100 һумлыҡты борғолайһың. Бына уйлап ултырам әле. Аҡса ҡағыҙҙан эшләнгән. Ә ҡағыҙ эшкәртелгән ағас ҡына. Шулай шул. Тик бүрәнә менән кредитты ҡаплап булмай бит. Эх, шулай шул. Шамил! Ah, сәләм, ҡәҙерлем. Сәғәт төнгө 2 бит, ә? Был нимә тағы? Ҡайҙа? Һинән хушбуй еҫтәр аңҡып тора, битеңдә помада. Ҡәҙерлем, ышанаһыңмы, юҡмы? Мине бит бөгөн инопланетяндар урланылар. Биргестә төрлө тәжрибәләр үткәрҙеләр. Минең эшкә хушбуй һиптеләр. Мине ирем буяғыстары менән буянылар. Арҡаларымда тарҙа бөтөрҙөләр. Аҡсаларымда тартып алдылар. Көскә асып атылдым. Һыуһаным, ҡәҙерлем. Һыу эсәһе килә. Һыу! Һыу! Ниндәй инопланетяндар инде ул тағы, ә? Ғариза тултырҙығыҙмы? Эйе. Бына. Һеҙ бында йәшегеҙҙе күрһәтмәгәнһегеҙ. Һеҙгә нисә йәш? Миңә 22 йәш тә бер нисә ай шунда. Һеҙ дөрөҫөн әйтәһегеҙме? Эйе. 22 йәш тә 112 ай. Гражданка Латыпова, һеҙгә нисә йәш? Ай, Аллам. Миңә яңыраҡ 27 йәш тулды. Нисәнсе йылда? Иптәш следователь, һуң бының ниндәй әһәмиәте бар инде? Нимә көләһең, миңә лә һөйлә әле. Сәлимә, әле генә беҙҙең профессор математиканан барлыҡ төркөмдөң өҫтөнән шаяртты. Нисек? Шундай бер ҡыҙыҡлы мәсьәлә бар. Сисеп ҡарайым. Әйҙә. Тик уны уйҙа ғына сисергә кәрәк. Аһа, ярай. Тыңла. Күҙеңде йом. Унға биште ҡуш. Килеп сыҡҡан һанды өскә бүл. Шунан дүрткә ҡуш. Һәм һигеҙҙе алып ташла. Хәҙер. Ҡараңғы, шулай бит? Ҡәҙерлем, бөгөн төшкө ашҡа нимә бешерҙең? Бер нәмә лә. Һуң кисә лә бер нәмә лә ине бит. Ә мин 2 көнлөк әҙерләнем. Беләһеңме, Азамат, мин өкөләрҙе донъялағы иң аҡыллы ҡош тип иҫәпләйем. Ни өсөн? Һин берәй өкөнөң банктан кредит алғанын күргәнең бармы? Юҡ, бер ҡасан да күргәнем юҡ. Бына шулай шул. Фәдис, Фәдис, Ғәниев. Ғәниев, Фәдис Ғәниев. Ҡәҙерлем, Нимә? һинең өсөн яҡшы һәм насар яңылығым бар. Улайһа, яҡшыһынан башла. Автосервиста беҙгә ҙур ташлама яһаясаҡтар. Һәйбәт. Нимә? Шамил, мин әле генә ҡарағам.